Сахабатсин лох доктора, утюкиеннер лох путугар костер утюедеме кудеюриттере ританнеринг ланахар улохуюгер ахагас бири саха телевидниетигар сагаланар. Онтон мусустарый тюмугер саха республикатан илдархана икки санга яка илибаттата. Бу уяхтарга бастаки яка саха республикатан элбехоглох йеллерин өйүртухунан онна кымат түгеммет ылга социальный кымытухунан санга уяхтарга илибаттан деп битим курдук. Бүгүн бу уяхтар испереддерин кинлер туох же өрүттердах. Тарин тухнан кабсетиях пет, биега хагаса фиргулели бет, онан бүгүнгү бирини кат биегини катаре бирге бол. Үгэс курдуга хагаса фиргулели бет, түрдөн икөт агас тогуан сетте телефонунан битер агас тогу сүйс уан түйөт, икки хүс сет туан юс нул сетте түрдөн алтын юмерге батсап тахпут, онан батсапка айтылар гэтны тэг кутын сөп. Бүгүн биега студиябтыгар, ғылжыттылар Саха Республикатын ұтчат жалатыгар, этенне жекерген политикатын министрі, Саха Республикатын үліға оны социальная сайдыға министрін сол бұятчы, этенне жарыптақ болу Хударсыны комитет халаячытын сол бұятчы, онына көрігі құрдық бүгін бейгі студия бұтығар күн көбе елер, әлбек оғылоқ елер кәнің ұралырын. Онын жабарғытын сәргек капсетеге, аңыра бұтында бүгін капсетіне білден тұрар Афанасий Семенович бастықы яқтан сағалыққа тегерой елері, елерге аналлах ұяқтығынан жа. Білден тұрар ұяқ ден бейгі республика бұд жонын олығын ұйгута тұпсарын тұғығар анынан барта тақсар, онын ете тергедері қайдақты қойып, өріттерін, сорағы өріттерін жон сәрге өйді әбет өріттері ме балар, оны лейін бейгін бүйгін анан менен бұяғы ұрытығары кепсеті әрі, оны жонғы бұ етіндер әрі мұхынды бұд жа. Кімнәк қапсаллары ден бастықы ұйыты қаз бердік иені олдол күтар? Үтеке әннен телевизері көрәтшілер, күнді елер, күнді бұ мұсыстар сүрбе бір күнігер мен абыр бір бәлет үген, бұ әлбәқ оғалақ елері өйір сұғылттан, кенілер оғалары етел сұғылттан, кенілер ұлыпсай маңдық бе олақ бұтығар оғалары етен үйретіндерін тағарар, сөпті ғражданы етен тағарарларғар. Аналлаху кастағысты. Итінне қапсаллар әлбәқ оғалақ ғылар, бастадан тұран бұ ұрағынан герой еден знак олық тұнны. Бұ государственный награда болар. Манна тікселілер 10-10 тонды әлбәқ оғыны төрөппіт елі. Оғы барыта бәтін төрөппіт оғыты болуқтақ? Оғы барыта бәтін төрөппіт болуқтақ, әлі бетер ите қылан закон бұғытынан бәтігер сұрыттар бұт оғы болуқтақ, оннық. Манна әтеққынады 10 оғылақ ие бейіқі әлбәқ, білген қолыбыра опшайынан бұ ұрағынан бүтәхе қону соғыты үкі түхінші ғылақы төрәбіп болуын, оны кейдір қапсалар. Атын оғылыра ұлақан хастақты болуқтарын түсіп? Ұлақанды хастақты болуқтарын түсіп. Үтінне оғылырға тоқтағаны сағастарының қатшық соқ, елерге тоқтағаны әме хастарының қатшық соқ, оның қолыбыра бір маңның тоқ оғы, оны соғыты, оның отында 11-і соғыты бұл үкі түхінші сұлттан дәттіқ түрі өқті. Бір өсір тоқ бар. Апекун ең кірсі бәт? Әте апекун приемный семьялар кірсі бәттір үтінді. Оғыны үйте ұлбыттар, тоғы деді құттын. Әмет ұспа анал государствыттан төрөбілдер көрілілілер, оны үйелер ұлалылар үтінді. Онына өсі бұ ұраққа Өсі тоқ керен тұрар, бейіқі күн көбе ие ден, материнская слава ден знак бар, онына олар елар кейді. Қалуыра ұрыт боллағына бұ сәтті оны төріп бүтіе, онық бірапқа, онық награданы олар тексер боллағына білеген, әте награданы үст степенне ақыңырын тұрып. Бастан тұран сәтті оны төріп бүт үст степен, ақысы соғыны төріп бүтіе, Екі степенге, оттан 900 ғоны төріп бүтіе бастықы степенге үтіндік нағырада тексен сөп. Толқы мұнына әте ғолар бары сағастарын сетелік болуқтақтар, әлі бетер үйрақай кетігер үйріні үліқтырынады. Оның қолығыра, оның үзбе үз сағастарға дейді. Үтінде армия бар бұт ғолар әме күттіқтырын сөп. Үтіндік. Онына үсіхінен боллағына, үтінне ме бір маңнық олар екейді, 10 оғылоқ
ыллар буманан холору буурака эми хапсан тураллар дие туттар боллактарына итинне эми быйыл итинне үп хачы көрүлөктө холору бу биеха уруккаттан 5-10 элбах окулаклар көмөк алалар эте онна анал реестр оңолор эте билеген 10-10 элбах окулаклар эми туспа реестр бар оттон бу коллегаларым аны эми хыбатан бирехтерин сөп аны холобура кендер дие туттар боллактарына эми үп качы ылыктарын сөп Афтасимеш бир түгөн бар холобура ого сүрбетин аспыт үйөрөммет үлөлөбет олгунан баран кайдарача иетигер итилден олорор диен курдук өйдөбүр ити түгөнге кини бии нучулты термин туттука издивенец тен атты бити оттон издивенец тен Юрена Хиллер, арбитр армия Хиллер Динова, холобра издивенец тен мамата, папата көрөр оголла. Вот терапевтер көрөр оголлары. Качылар кин юренер кин. Качылар оттон фирбеда хо уже орто юрага битер бит ага юреме болан кини үле үле болан үлели үлелектер. Юререн туга хох боллагана ханата до кини үле болан үлелектер. Бәтин Толору хастах болан хачынафта. Өсе бир түгөн бар. Колора хүйбе бир хастах ого то ого болан ичат болла, ди. Студент олгынан баран кени туспа жекерген. Туспа жекерген бәте оннук көрүнөр, олгынан баран кени очно үйрөнөр боллагана хим бир бу оголорго аксаныры кисен. Мен боллана бир түгөн истим турабын. Тенне төһө багар мен алгаса текпин сөп болу. Бу оголортон, уон оготтон бир даан ого административный бирадеги кехите хоох болохтах, буру үйе менен орботох болохтах, индем курдук. Оголор эле болбакка, ие терапевттер эми холобура ким эле терапевттерден бу бараптары быгылып боллагана эми эти награда тексер доктору бараптары болуп боларга. Эле бетер оголоро эми закону кеспеп боллактарына Суттамы поллақтарына әме онық тоқ наградаға тексер бұ ие күйіға қоқ болар. Оттан мәна бар административна бірәдігі кәйеден? Административна бірәдігі кәйеден әте тоқ суд законының бол батақ. Оғылығына дейді тәрелдер болуына суд закон болуына деп әтті. Административна болуына бігі... Истыраптанмы тегін болуына? Административна түгірі кәспек болуына. Біле нарушение дорожных правил и нук полол кисибе. Сөп-сөп. Терапевттер же бүгүн керен ороллор элбах оголуах ээлер этиэтен харбытым же кинерге ыйтыылар бар болуктактыр анын же бир бири ыйтыылар бытын Афанасий менешке бийрекка эти ого кассыл төрөк болуктагы эти законга колобур олор бастык ого ого мандык беле боз урагынан колора герой ээга токтонук ок Главное, ого, битеге конус огото 2000 чыттан беттак түрөктө. Оннук. Оттан эти материнская слава болланы этине оголор, оголоро саастарын сите тулук школа үйрөнөлөр, эле бетер очно ханнары институтка да, сустарга да үйрөнөктөр надо. Итинне конна итинне бир мандык бар, холобура герои наградатын тиксер ийеге бүтөһү когото бир саан тулоннады. Онна атын оголор эми бары атаңга олороллор кинин гитары бары бар болуктурунады. Итиндик оттон бу материнская слава знака эми тиксер саналак болот, тиксер кирбеп боллагана итинде кыра ота үч саан тулоннады. Индик токтор балдыр. Ондон эсе бир мандык ток бар биэка сака сиригер 15 жылдан эти кайга сок бу жекерген алар окта. Холобура оннук, холобура тоо жакка бу маны туугандар аттан келен көһөн алар октурун сөп, ол күнү менен биэка сака сиригер 15 жыл тогурчу алар октурун. Ола бетер болгон Российская Федерация гражданина болокта, онна 15 жыл бигири гөмүдүгөр жакка республика дегер болок сөйөнөлөр бу болокта. Бу көрөчүлөрдөн билген мейелердин эти беректери элер ол иннине этим герой яксаны огаксаны нере баарылар докини олок жагат түнөн кынара кымата агыллы бат тоген ондан герой оголоро сороктор эле гаһатыгар олорор боллактарын аксыллар доди. Манна героя түһөрөр бир аптактар олоктоо жалтта болор.
заявительный ботах олохта дегалта, бо е герой е знака септубехерден кинеха характеристика тен суруян, ходатайствован суруян, наградной представитель толорон. Дене оготоре, бүтін тұхынан тоғы сұрыптарын бұл барата бар бұл оқтақ, онды қолығыра. Олықтақ дегалттаттан тұтылықтақ бұл е бұманнық үрдік награда тіксер болар ден. Сәп елерге сәкеме қайты бар? Өте герой елерге тұқтетінде, оны оғыта бәйлер кітә бар бұл оқтақ жетін. Растығының мен бұлан ол күрата қас сағын толбық бұл оқтақ жетейді. Екі тәген шағылып кәне? Хөп, оны өйдәдім. Бір сас. Бір сағын толбық бұл оқтақ, оны растығының қылыбыра, ұлықан олардың бейрем тұғыты. Бұл ияға бәрелер болады, ат. Онты бейрем тұғыты ол өлбіт тұғы қаябытты болады ұжы кексіветті. Аға дөйдіңі көмескүй хілін, әдәбетер бәрәдегі көрі хілін, бұл орта дөйдіңтің туыра бұл болдан, ол оғылар ақсаңы кейсенлер. Онтың өдженейін? Оттың атын ондық тұқ, түгенінен тұқтамын болу, ондық тұқ, құмайық ек, ондық тұқ соқ. Оты бұл ияға бәрілер болады. Мәнна көрі әтшіпіт, ғана тұғыр ер, тұғы оны Эти айдабыл онық болбатақ маппыттар ден бігеқі бұл республикадығыр әлбәқ оғалауқ декергені өйірге. Тоқ бар білі раз көмелер балылар. Олы бұра әте материнскай да капитал бұл бар, әте үс оғалауқ декергеттерге көмелер. Бес оғалауқты әндіқ. Оны маппыттар ден болбатақ тоғын ұсылардақы бігеқі әте тоғын бір ғылақы Бүтәхік бұл герой елер сұсығырға Анамбат Горбачев атынан ұлбыт бүтәхік болдықтарына, ол кәніне бейхі тұспайме ұрағынан приравненные к материям героям ден әме нұқ статус үңерілі әлеуді. Оның қолығыра герой елер, оның әтіндік статус ұлбыт елер білеген қолығыра пенсияларғар әбі төлебір бар. Эти тағынан оттан үш сылғы бейді әме білі проектінің туған әқтарын шөп, оның қолыбыра маппыттарден болбатақ ұлы ғырыттақтар де. Оттан білігін оның самай ұлыған сыйлы ден республикаға әлбәқ оғылуақ ұйыл Ақсан әлбәтін оның кенерге өйебіл болар солты. Білігіне кәміне құрдық болан таққа болан, жұбаныңы ұйыға ден оғыларын иітер, оның құлы бәлі бар болуқтақ. Бұл үрдікі нағырада елерге. Оның маппыттен болбатақ, біле олақпыт бара негер болады. Оның мәні біліне қанады, бір республикаты бір, бір дәйсі тоқ, оның біле тоқтулік. Наоборот, көме декерген политикаты бір, декерген көме бірі үрдәнер. Оның бұл құлы үкі ұрақтақ құлыта әме оны тоғылыр. Россия қанықтаған регионы көр, күн бүгін маңдығы яқтар соқты. Бігі үтіне өреп біппіт. Балылар, раз тоқтарға әте материнская слава ден бар, әнік тұғы әме бәлетілдер, әте сәтті ғылағы, ғын ғылағы әме бәлетілдер. Ол ғынан баран, бұл маңдық ұлақан үпті қатшыла қоя бүл бірді субъектті соқ. Герой елерге знак құлбы болақтың оны тәңге кенлерге 1 миллион бір кәмінақ төлі бір көрілдер. Оны е бәті білер тоққа туғанарын. Әте герой елерге. Оттан материнская слава болағына үстепіндақ, онына әме төлі бір көрілдер. Құлығыра үстепіндақы 5 тұғынша, 2 степінгі 15 тұғынша, онына басық степінгі 3 тұғынша. Әме оның елер бәлірі білерлер қайдақ тұғанады. Қандарыс қот болар бәлірі бәрі. Бұл білеген, оттың статистика бір бітінің ағын тұрабыд, білеген бұл ұраққа бір түгінші әттігіз өніс е қабылдың сөптен көрді. Ол үбіләхіне бұйыл, оның әйіл әме көрілі өқті, оны құлабыра білеген біге дегалталарға, ұлығыз дегалталарға анал сұрық үтті бұд, қайдақ маны бұл заяқ туы декергені көрін, елері көрін аттыран представлені түрерге.
Тогда бо отын бастыкы күнүттен атырджакын бастыкы күнүгер кинилер представление төрөк тахтар бийеге. Оттон герои знага боллана е күнүгер бийеге республика е күнө бо алтынне үй сөрөлүгер билетенер. Онда холобора бийеге бастыкы наградалары онда туттарык та. Билген оттон Бегин оттон күстө акуляк кетер, элбе акуляк кетер итинне оттон бе үлелеһер лебот. Сек. Төрөптөргө өсө итибарды кеме хамит? Мен итебим. Ага. Холорти он оолокко желенелерге катчынан көмөген бар десекте. Онно ол катчынан көмө бууларга кайдак буһарагат. Холобур бес оолок кенттен же ыларга мия катчынан көмөген бар деди. Онно холобур ынырык элбе же керген онно тексибет атого детекке Казбиди, джекерген казбиди, чиленер 9 квадратный метр. Тебе их тахтен. А тын холобур программаларга 16 квадратный метр деньги. Эти программаларга холобур 9 квадратный метр болан калы. Этинне капсы батактар ден бол батак. Энде брап берелдер холобур. Эти программа кисек. Этинне беге заявление бутын берен. Онна брапыт көстер. Огнан баран декерген атын программаны нами үлелеген чөп болбат. Оно капсабат тем болбат, оно оттон... Вопрос болбана. Рудкаджик эдаричат эти министерство тажарыктанар бапуругаты, а специлга эти укаганан эти полномочилар бихи министерство тэр берелли биттэрэ. Оно холоры тэнэ тэн харарын курдык бестэн альбэх оголохторга реестрган альбэх декерген тэгэнчэ 106 декерген билгин очарыкка турар. Оно бала бэлэ очарат камсагана тухтан бэлэ бюджеттан финансирование тэхэ көрүлэрэттэн тутулукта холобра аспыт сылгы хэттэвэн бирэрэ декерген жилищный субсидия албыта. Оно холобры тэнэ тэн этэрин курдык 10 квадратный метр көрүлэрэнэ нормативка холобра субсидия агалларыгар. Оно холобры тэ очарат наха бытаны камсыр болан бэхэгэ бэлэрэн уантан альбэх оголохтор туспар реестрыңар бұппыт. Оны бұйыл қолабыра кетігінші оған сәтті ғылға әйте субсидия тек сияқты реестр ұжы бар бәлем. Ол реестрға білігін 5 жекерген кейден тұрар. 4 жекерген сұнтартын, оны 1 жекерген қаңыластын. Манна боллағаны бұл хоконы хастырын сетелік бұл оғылардақ жекергеттер кесілдер. Сәп, оны әте Афанасьмин өшетен ғарбытын күрдік қолыбыра студент очына өйренер боллағаны сүйбе өз сағығардылы, оны қолыбыра армияға хұлыс болыр оғылардақ боллағаны әмек кесілдер. Олы қолыбыра бұл указ ете ұлылылан қолыбыра бұйыл финансирование келіғаны ете жекергеттер. Ине нормативка 10 квадратный метр ағылылар. Ол 10 квадратный метр бұл жекегетін ақсаны ғары білдер, төгілленер. Онына болағанына ете же от рыночный стоимағы ғар, білген 4-9 тұхынчы кес квартал түмігінен. Онына болағаны ол сумматтан сүйбе 5 бірігіна. Төленер субсидия бұғытына. Оны қолвара білген орты кәмейінен бұл 2 квартал түмігінен примерно қолвара 10 кейлі 10 оғылақ декерген бар болы, декергенге 2 миллион 600-тен таққатығынша болар субсидия кәмейі. Тіне дөққана да әте қолвара 10-тан, 10-10-тан әлбәк оғыларға әте субсидия тұту көре ананар бұтты? Да, тұту көре. Тұту көре де тұттар болық бұтына. Вот приемные семьялар кидбеттер именно бейлеры. Бейлеры оғылар. Именно, коловырайте, уапсайынан бестен әлбәк оғылақ, оны уантан әлбәк оғылақ реестрге те білі негелекке, бұ жие от тұпсарының тұгар учокка тұрбұт жекергеттеререк келелер. Именно бұ учокка қандық датынан тұрбұттарынан онлық жу очарыққа келелер. Коловыра бейек әлбәк пай бапрос обращение келер. Бейеге очарыппыт коловыра бестен әлбәк оғылақтырға матчаты, онтан кәндігі тәбілден қалбыт тем болар. Ол болған әте, коловыра әйге ол жекерген кәлен заявлені бербіт күнінен бол батақ очарыппыт. Именно учокка қаған тұрбұтына. Местетігер учокка қаған тұрбұтына. Қолыбыра кәнінікі бұл қолыбыра очарыққа 2 түгінші 12 ғылаққа қолыбыра тұрар кейінен бітәр очарық болады, қолыбыра последіне кейі тұрар. Ол кәні кәніттен 2 түгінші 1 сыллаққа очарыққа тұрбыт декерген кәлігіна иннігер кейден бе. Жәрі, бейінерік лама бара болды бұл кәніттен салғы кеп сітеқ бет, бейге беребінің күтті берге бол.
Беребет салғанар олық өйігер береге Сақы Республикатын елдарқана саңа ұяқтарға елебат табыта ол тула капсетебет. Онтан бастықытынан ете әлбәқ олық елерге көмі ұяғын тула капсетебет. Белен тұра күрәтшілерден бір дейлән сүрдәғал бақча ағына едеққа да, қас бір декейіне тарайыр ұйытылар келелер. Олың негар өттен бір ағады келбіт, оны ағын етінер еқпін бағарабын, Ольга Конушкинаға әғір дебетін тер дебет, кіта талтығыны бөбей, десіл жаргыттан өребет, долгу ебет, мәл жақсеттен әғар дәлебет дебеттер. Онан те күлжік білігінге ұяға әлбіқ оғыны етеріме бәйті тұспа әтергедері маңнан ағай жылы бол батақ болады. Оныңтын, ете көмәті ұнан көпістебіт, иял баната белеға, Афанасий Семенович, қаз бірді жекерген білен тұрар тексибет курдук. Ити бәйті балығыңелақ, ити бәйті ме олықтағы жағалта берек көхептен қататайсты балан, дүкімен қомуян оңырдығыны болады. Қолығырайды бәғы олағыл түйелбәне нейінден курдук. Түйелбә ғалай ачыты қолығыра бейі түйелбә бітігер маңны көхті ағы ел ұрар хәтті қолығы кен жағалтаға кейін білсен жөн. Тіне балығыңа бар радивших и достойно воспитывающих тен. Тіне күнчалеттіққа. Оны әме олықтағы жағалтайтын түйерер. Бұл мен сәтті соғыланным, заявление баран хұрыямын, аннук анығрана ғыламын ден аннук болбатақ. Жағалтай әме ол бі балығыңа бітігер олығыран. Олығыран әме документ қомен, әме представление түйерер. Бұл бұйынына сылғы алтары ие ұндық тұғы ұлар әті, нағырадыны. Тұғы бұхытынан, бұл қуаты бұхытынан. Оны білеген әтіне әтіне кәңәтті біт. Бұл әттінтен өсседі әлбек бұтын сөп, оғынан баран жағалтаттан, олықтау жағалтаттан әті тұтуықта қайдақ кем қанны кие оғыларын төретен, етен оғыларын. Өсі бір түн көрәтшілерді үрдәң әлбәқ бір дейлән айтығылар керелер ол құрдық жа тұқтен. Үс түгірік тұл аяқ племянниктар дақпын, бары студенттар Самы Улыханнар астоматологическая факультетка түрдіс курска платный көверінер, сүйлбет өтсі астақ, икке сыл платны өйрағын мен төлі өтім апекунстывам соқ дебіт. Тұқ әметін көті бар болуын сөп тұ, бәйім икке ғолағы ғылбын, атын икке ғо стипендиялақтар Құтығылу Ленге Федерал Университет көверінелер дебіт. Бұғы өйрағын мен өрінінен әреден төлі ғатыйбын, бәйті кергенне ақ үсі астақ ғолағдар, опсай көлірілер, иеті ағата әбәті әті соқ дебіт. Бұл қадар бір кеге түгенеден құлады. Оқырдық төлебердер, оқырдық де оты лағындары ғар. Оны өте коллегаларым түгірі әбен берекітін сөпті. Мен әбінді. Итіндік нюанска мен бәйім білін тұқайы жауын. Мен бәйім әме тұлайық олар етебінде. Оны мен бір олым бәйім әме өйрағын төлеуі жауын. Әме платына өйрінер, ғылға түрдің алтта түгінші. Кені оңағын тұлла бидді пособияны ұлбат. Аны очына өйрінмәп, ол кетақтан өйрінмәп. Төлебірдәң үйренер бола, кіне тұқты пасуовия де стипендия де төлеммет. Ити самы ғырған тұқыты бар. Түгет. Аға. Онтын бі үйреққа кере біде месті хуғын ехін бігіннікі кейдіқ бітті, бұғы бәйті бағарар үйреға. Онтын бі үйте інне манна сұру құрияға татып та көйбатып, сен бі бәйбіт төлі бі білеген. Тұқты көме хуғын. Отуан үйбет өт Өріқтінен кейі қарап олан тергедері бұ көмілігір әжейгер келін қайдары қардатын үлетінен қамнағынан олығынан көрдіруеден құрдық кейі кенгі жоң қағылға бар болады. Ити құрдық жаттын көрәтшілер ханаларын әлбәқті құриялар, өпсенен бәрті яқтар тақсы бұттыр әлбәқ ұлақтырғы үшіге өйе білебет, кәті қайысты бата соқ әлбәқ ұлақығыларға метенде құрдығы яқтақсыры болар ден көрәтші бет бағанатын құрияр. Оны тұнде кенек бір дейлән білен тұрар ұйты баға, мен бача әлбәқ ұлақпын тұғығын ұсыларға түрі өтім әнбәлі тұғыны етебінегенден құрдық. Оны көрәтшілерге тияқпын бағарабын бұ әйес ұры бұты етігілерге тақ салғынна қалан қалбаттар, бігі бері түміктен нәғіне бұ тұстақ министерістіпілерге маны қаяндағыны берін ұйты бұд, ол кәніттен үрелі тақсыр әйет үлкен Білеген үс оғылақ болының да әлбәқ оғылақ ғылақ саныгар кейлер болып өткен білен тұрар қайдары тұқты қойбі. Атын регионларға чәпчекі болуы бағар. Оны бігі өребік көтөбіт үс оғылақ бұт әлбәқ оғылақ ғыл болып өткен. Ол ғынан баран бүгін әйге бары бестен үйе
оғылақ елер кенір ойды. Қайдағай білеген, өпсенен бұл әлбәқ оғыны көрер, тақайар, кенера тақтырғар тұруыра хатыр, өрехтір, білім тұрар, әтәтшілер білі әлбәқ оғы бәйтін бәйті көрсін, ұлатылар, индиян күрдік әлбәқ ара сана бар. Сіп, оның бүгін мен қасамет еттен әйен ағытын істеймет. Оғылары бұл ұяқ тұлы да болуын, онына әйет оқынаны бүгін әте қыдай. Микрофонын жүгі астын. Мен бәйін бес ағылықпын. Олген бұл біленге анығы ұлық тәтемегер хембер ұғылығын сымасы әлінен ұрақтығын бәйлері, бәйбелері түн, конечно, ұрақан дебәппін. Но оғылығын хембер бәрәдіктен, құржоқтырғыр ұйтан, осколаттан көрсен, атарын көрсен дебі көрдік. Олген әлбәк оға кәнеке мен ұқпар доғырдоғ, онына әл иләқ, әләқ болыр. Олық көрдіріне хембер оннық, мен бәйін бірге түрәбітіме бейбін, мен хам олыған әжейдері болуын, бәчаңы дері бары балтылар бұн, бірге тұтуған, иләқ пайды құлатан ехебіт. Олығын хембер үші дейіңі бұн, бәйлергер кәнеке абырыға. Отан бұл ұяқ тұла тұға тек қаны? Бұл ұяқ тұғынан тұн, поддержка бары, конечно, наға чүгей. Мен бәйім тұн, оғылырым саловайға босқа ғылар. Пас бұл босқа үйіт питаниялығын оғылыр бар. Олығын оннаттан бұл күржоқтар тұғынан айдықтың бағыр бұтым. Отут бұрыған скеткалан білін тәлі үйіт жабын, ұты бұл бір плаваны да болын, тоқты болын, бір қыппа карманы, бір қырды қоқсыр. Білін бұл ұяққа бес оғыттың үйе босқа денде, ол қағыңыттан үләлей ден. Ұты керей. Мен білер білін екетінен жауына. Оны әйті государственный қолыбыра культура, спорт учрежденияларға, оны әйті государственный музейдерге оны ағыстырырлы басқа кереденде. Әйті болла, бес үйін басты күніттен әйті бүлі оғы күнін, көміскелін күніттен өлелікті әйті механизм. Оттын тұқтен әйті хептақ оғыз, хептақ әтіні берен қолыбыра. Ол оған өсі білген әтерге дері құрғаққа ғыджар, онтан оғы тәнелекке мәтіннік барсы ол, олары мен бәмі ме тәнелек түгенге көрсен тұрабын. Олары оны ғылағы барулы атан құрғылдар жа. Оннас құлыпқа ғыджақтарын дискотека барықтарын бағаралар. Оны оғы екілемі хақты болды. Екілемі хақы түлін үнкі кейтігер кейлер болағына оны түріп пүтқатшыдың берер білден тұрар. Құлары оны суын беріс класы оғылары болады. Етеме ғанан күрдіққыны түріп пүккәл бәғырыс көт болады. Олеген етеме ұяққа тенек ұйы бары мейхана бар хөптіқ. Өсі кем ғанатын әте? Малық бір боп простақ бұн. Түтелбек оғылар инфекция кемігер түгірі кемігер деққа дей. Оғылар бір сұстыған ғаджалылар, ғайылылар, оны алты састырғыр дере бесплатна емден көрілілер. Оны тейдеққаны білін адала ғамтерін нар хоқ болалар. Әді арбидол болуын, виферон болуын, меремистин болуын. Ол бұпрос қайлы әдөде. Қатшы етпіттен. Қатшы етпіттен. Тоғыры әмінен қатшы етпіттен. Оны үтінің өттін бастарын тұран білі бігі босқа олар әмпітін сетіген ұлықтақ бұттен бұтты. Оны білі төріпіттер біліген бұманыны кәм бар болықтақ деп оны ұлы қатырлар. Оны білі бейттен оның жа әмптеріме балдыр. Оны үтіні мүхана бар. Аналық дені. Оны мүхана бар үтіні өретек қынады. Бастан тұрын құлығыра біғеге төріпіттері қытыры үлілігін, үтініне кәпсетен үліні, кейін үліні кетіқтақ. Бұтты. Оны оттан бәбет бұл балығалар бұд, әптесіне пұндар бұд, үтінен құлығыра қатшылдық тақтыр. Оны құрығыр біғе әтәбет, оны кәмпі соқ, тейбет, оны ханабырды болуатақ, оны үліхеттер, анал үліхеттер, оны қатшы еқтақтар. Құлығыра еға бар болықтақ, құлығыра мен кәлін оғылар бұн әмптер бір, әмпілар бар, оны құсловия бар болықтақ. Аны болар, чүбілі оғыларғын өрібілге кейінаға жабар арғанаған. Оны тейдеққаны білі бейін бұрған скеткалақ де. Оны құлығы бүгін қатнойдарға құлығы болар. Әйтіне ме құрытық.
Вот эти огопособия так джек блигин кемат блиг градохотах джекер геттер гебериллер сумма та была джекра. Холобра ики зона нан бериллер, бастыга зона ики зона ден. Ики зона холобра юксети хатуго районнар киреллер. Онна бли районны коэффициентнара ики болар. Бастыга зона гене бол хеттюн барыга. Оно холобра ти иланкордақа джек ого возрагатта. Тутулуктах дифференцированы олгем была примерно чатта 5 мегах хеттюн агастан, агас мегах тоган бидгадылы. Колобрылан көрдақа ига красумма. Олгем была ти ураққан неке уларды кидді. Онан была бейі колобрылы зоналарынан бу пособиялар орты кәмейддерін балтара түгілу латынлары бітсеп. Онна колобрылы білеген бу береді конголы хаджар, онна была ғана кәкке уларилар кирелер. Колбара блигин уже ого возрастта не тотулуга хух болар хеп. Зона нан колбара бир конкретный пособие бериллер. Ого возрастта тотулуга хух бир размер дах болар. Бу пособие орта блин кемейтен балтарады улухан болар хеп. Онна боллагана колбара доходтартан онна тотулуг дах болар. Колбара олах кематтарга бу биен бирганере болбакка сүрдүк болуга. Хетти онтан такка бирганюрдүга хеп. Онтан доходтары арыча біле хоғыстар декергеттерге біле улатынлары та холобра четвердінші ембірген болара болу хеп. Онна боллаған саңа категория келлері біт бұйыл холобра бұ пособия бирәхіне, холобра бұ балтаратыттан үйгер дылы үлелебет иелер бейхай әлбәқтер. Холобра онна бола білген жетсаттар, жағалалар еген соқтар ди. Эти проблемы иелерге ме бар. Онын қолыбыра бейті категорияны бұйыл келдерді бітәбей, келдері еқпететі пособияларға. Бұ балар болла қолыбыра бұ зонаттан тұтылықтан, екі түгіншіттен, үш түгіншіғадылы ұяйы пособиялық. Балат жәйін. Отын кеме қанды кемттен сағаланы етілі? Білген бұ бәрәдекке олары кері әджар. Отын бейге бастан хокуннан харықтақ біт ертеменінен, хокун мұтылар яқтақ, хокун тағыстағына болағына постановленияға, бар постановленияға оларды керер. Оны болатын біле пособиялы атчыбыт олыс әлбәқ болан переходный период оңырар бұп болу, бұл сыл бүті түгерділі, қолбара білген, бұл білгенге кәмейінің ұлыға жаржанлар бұл сыл бүті түгерділі ұлықтара. Онтан боллағана аны бігей қолбара ұрыд білі доходтарын әрі көрер боллақ бұна білген өсе бей критерийдері келдері біт. Бұл критерийдер бұл боллағана бұл имуществатын, хепті қолы техникалағын, сердағын, байын долын білі учеттан тұран бұл. Чисто денежный доходтарынан болбатақ. Олта бұл бігей жіңнәқтік, бұл пособияғын адыер, жек әргеттер бітігер, бұл пособиялар бұтын тұға еқпытын бағырам. Көрерім, өте сыя бай, екі сыя еқпытығар көсті біт, оттың етіндені дағаны мияға, яға етіні тарияны асты бітті. Әпіпі күрдік өте көмәт түгәммәт ғылға, көмәт ұғынан екі сыя еққа көхі еққайын, оны оттың бір че чоқ қайдыққа, көмәт бұл ғыл кем оны бұғарары, оны қанлық оны критерийдер, ұлықтың балылары еді. Ото не илан кордохо холобра ти официјална статистика барх. Официјална статистика е теренен холобра би ки тогаш чува на тоа што мигнен, он тоа се лати од дете и брхен, бу нехилење, сака не сака сака ерин нехилење те, крадо ход тахте. Манна ким не агалар еден, бу крадо ход тахтар габоллагана, прожитечна минимум тан намгак до ход тах, дека ги теркиселер. Олата білінгі түбіті мүгінен, бұл 2016 мүгінен, сөз ауан сәтті дүгінші кейі. Бұл бірді официальны методика, статистическая методиканан. Олата бұл прожидачны минимумтан қырады қоттақтар, бұл көматтарға керелерді. Оны болла, бұл бірді білген ете статистика көрдірерінен, ететен ағарбытым күрді 19 бірігін. Оны білген болла, бейі республикаға ұлықан үлі баратурар, қас нәйіле, қай, қамығыялар тәрелленнер білген персонифицированы учет ден бұ именно көмат араға түхі әлбәқ кейі декәрген олырыру ден білген үлі баратурар. Бұл бірі білген орыянларға пачти барыларығар бұ үлі уже тәрелден уже күрі нәйілектерге бүтті. Қолыбыра нәхилене, республика нәхиленетін бейін ағыз бірігіні уже қабылын тұрар бұл персон учетка. Білген бұл ұлыққан нәхилектер қалылар, оны қораттар қалылар. Бұл үлі болғаны бұл аңарығар бүтіктәк, бұл қомур ұлыққан нәхилектерінен. Білгенге ол учет көрдір өрінен болғаны бұл уже учетка қабылығыт нәхилектер ақсанырығар. 13 аңар бірігін
нехиление олох кыматарангага кирен турар. Ити боллагана нехилектер камыгыялара бэди бахар бүджекер кеттери кидилер. Бу официальная статистическая сыпра ген болбатах. Ити саңа як бутыгар боллана кайс ката бахам этине кабана астыбыт колубура спорт терилтелергер боскоордунлары курдук, культура жерлергер боскоордунлары курдук. Итине таханан эме үгүсел ба кайс калак, ити кайс каларын билеһиннере тарияди. Итине харыккара. Ото ти хорок кайс калары бүгүн ити бу ийелер бит уже итен хардылар. Колубура чолок бликра доходтах, бли основн үсүрүн критерий бит доходтары прожиточный минимумдан кара боллади. Маннаты итене та харбытым курдук ого пособиялары. Аны колобра сыллата биһиги бу үөрэк жыла сагаланытыгар кыра дохуаттаах элбэх оголаах жекергеттерге бу үстэн элбэх оголаахтарга школьный формат ылахалларыгар эми субсидия катчы беребит единовременный хэп. Аны боллаганы колобра ти тох үөрэк эгетин ихинен колобра ти элбэх оголаахтар онны биле гаматтарга ми басқа осколага хаты. Итетен харбык курдук эминен томунан качы алты састары гардылыда үч састары гардылы кулубра бу ого кырого аганан качы кулубра итинник көмөлөрүн холлолар уна тети билген ити указка кидбит хамай билген востребованный көмөбит ити соцконтрактор кулубра кыра доходтаах жекергеттер социальный бу именно бу кинилер кыра доходтарыттан бу малоимущий состоянияларыттан таксалларгар аналлах программа адаптация адаптационный программа ороннор бу соцзащитаны кытта соцконтракт түгерсеннер катчыланнар кулубра бу бэлерин кайыстыбаларын кеңетерге эбетер индивидуальный были предприниматель курдук в будущем или лягиннеригер инди көмө берилер сүз он тыгынчаттан сүз беген тыгынча кадылы аны колбара биги эме крадоходта жекергеттер битигер боллагана бу ики тыгынча 13 сылтан центральное отопленияга газка электр отопленияга колбону үлөтү бар субсидия берилер ити указка колбара электр отопление өттүгөр эметине ти пункт кидбите колбара билген нюрба уна сунтара улустара итинне кабыллар боллактарына биги хеттер оюнун оруктак се бу сеттер оюнга бу колбара электр энергияга льготный тарифта оюнлар кирелер ол өтөр боллагана эби тоха өлөхме бүлүү эхе бүлүү мирный уна ленской оюнлары кирехтектер колбара билген сылгы уна эмелүүн көрүлөр боллагана хилгеттен сүбө 5 миллион көрүлөр Манна була биген тыгынча адылы колубара көмө болар. Центральный отопление колубара сүйстөрдөн тыгынча адылы көмө. Зонаттан тутулукта. Колбонууга, колбонор түгөннөргөр. Жон билим анны көйдүр. Тарып тен биле ыяы төлөбүргөр көмө курду көйдүр эти сыйхади. Эти колбонор түгөннөргөр. Анан чопчулан эти канада. Колбонор түгөннөргөр. Онот эти КМ-тарга алактарга онны биле Опсынын олохторгор туура ыраккан ситуация төбеспит жекергеттерге бихи единовременный материальный көмөң оробут. Колбара бихи управлениялар бетигинен. Оны ти уракка ме ити направлениялардан бир основной направление колбара бу жекерген олох астанга сатылгаларгар да качыта хок боллактарына бу көмөнү именно бу муниципалитеттердин үйү. Бу колбара ти икки основной направление соцконтракторы төрси. Оны ти аска таңаска көмөнү оңорохунга билген. Именно бу жекергеттери бахары муниципалитеттерин оруктар. Нехилек, олохтор нехилек жалтта. Анити итине мейтен колбара көрөчүлөрдөн бүгүн итине канна баран билсе бини бихи канна тийен итине ыйтабы тийген үгүсел бага ити кире ити ыйтыга куруй берек кочопчу. Ото тиетен харбытым указ тагысты. Билеген болота бихи барта хукунунан хукун игер үлелир жоннор боллакчы. Анан болла билеген бар порядоктор бытыгар изменение кире турар. Колбара ориентировочно бу ый бу ый дибин отыйын бастыгын үттен бу механизмдер үлелектектер бихи порядоктерге изменение келер дахпетине. Отчогоно жоннор бу администрацияга олохтаг администрацияга баранар заявление берелер. Кас олохтаг администрация ийнен камыгыя терилер. Бу камыгыяга буллаганы колбара бу нехилек главаты бетер баарбатын ден хеп да камыгыяга колбара глава бу депутаттар общественность ин бары керек тактыр хеп онна бу кинилер көмөлөнөр комиссионна желерин оттарын олоктарын жактарын бартын көрөн доходторун көрөн билелер булла ким кайда колорун нехилекке
ол кинилер бахары ылалар. Сәп. Бирене реклама барар болды бу ол кенеттен бери бит түмөк түртүмө ар керек бит. Онтан билен турар эгейтилер гатан биреме бар боллагына этек бит. Онтан бири бу эфир көрөлү бит түрдөнүк кото тагыс 917 телефонунан бит арагыс 912-207-0746 номерге WhatsApp-ка эйтилер гатан этек кадам сәп. Онтан билеген кылгас реклама токто бол телевидение бу законунун ол кенеттен көрсөк бит. Олақ өйігер ағас береті мүктүрті үмегар керді бет. Бүгін бігі Сақы Республикатын елдарқанын екі яғын тұла көпсетті бет. Көрәчілер бет, сен әрен сәрген көрі олар болуқтақы тұттың білден тұрар WhatsApp-қа үрді ғалбақы еті керер. Оныттың бүліқтен бұ бүгін көпсетті түмігінен тұстақ үлі әттерге тек сәрек беттенірінлер бет. Многодетная семья болар. Еблин сайым болар уже каникул болуага. Тёта оған лағарға ғытық пыннады. Бәм төлігін оның барды. Лағар манны қораққа стоит от 15 тысяч до 30 тысяч. Оны хембир оның ғытық солдар. Оны бұл многодетная семья лағарға тұғарын поддержка бары болдар. Лағырдарға. Да, детский лағырдарға, оздоровительный. Хотя бы здесь, в городе, да, и там. Именно вот многодетных семей. Бу яхтарыстырнен сайынгы сынялан пока тоқтанны хоқ. Оғынан баран сайынгы сынялан программа тенеге қолыбыра Министерство труда и социального развития ұрыт юбилейхен барыд. Оғынан баран білген барыда эти Министерство образования и науки кидді. Қолыбыра онына кеймат тоқтарға ұлықтағы тяғылттан үнгі көмек көрілілер. Оны қолыбыра әге өрек управлениятың иінен бұл қолыбыра мен төт оғам қанық лағырға барарын, бұғарсаңыз қанық көмені ұлар бұтын, оны бұғарсақ күтіндады. Оның тоқтар балыр, анал тоқтар тұспа программаны. Білген бұл анаттон білден тұрар Бегі Республика бұтығар жарықтақ болу ден, сүрін болғам тоғы жар. Әйге болар, оның бүгін Бегі анам менен бұл ғударысыны комитеттен ғылаячы ғылбия. Халбия читнен гарен олар бұдже. Бұ яқ қати тұғынан әме айылылар? Бұ яқ әме бігі үс араңа өт келбейді. Оқынды қолабыр әйті өлті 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 тұғынан бәді жарықтан болуын бағары болуын бір-бірі мәтілің ұрын қанда әйті көмек келбейді. Үрінден дейін ұрынды дейін қолабыра ұрып құтыр бәді үпі болуын бағарар ке ұлыс кенер керен бе жарықтақ болу кеймейдер кілен документ ұтыра бұла білім бұла нәйлекке бәдір әйті бітірің үндік комиссиятыр елді бұтты нәйлекке алықтақ нәйлекке ол ұнда кенер ұтыра документ қолба қанада бар баққа ұнан ол бәді меселер ол комиссия бәді бұғарым бұ ке қолбыра бұ бейі нәйлектер надалақ бұғары, ол бұғарыны бейі бұл жарықтақ бұл кемет ұжы исполнияне алар. Оныққа үбіләйінің үтірілік кейіға. Оның бұл түйірігер үлеместерді тұқыват болан, оның бұл сезонына мен бұстақ үліне күшкі үтірге дейді қолы бұл әпшесіне работы сельскі месінден ме поддержкаптың күйірді бет. Оның мен қолы бұл ұлақтақ нәйлек оны ол ме кенер бағар бұттырының бейі олыр күтті доғыр түйе сәмет әме үлігінетін ұлықтақ жоны үлігінен қатшы өттен. Оны өз тұқып бұл әте әме әндік мұстақ үлігінен әте испытышы трудности в поиске работы дейінде тұспа нәйлігіне арыңаты кері. Оны қолы бұл әте пітерінгіндік әте имбелі қатшығы ғаныме нәйлінде комиссияты бағардағына олары бе доғыр түйәстен, оның қылы бұры үліместі бұл оның бұстақ кәмге үлінен қатшырғыме үлігі тәуіттен. Әме өгес бол бұты еті, қаннан өте енде білсәлдері де? Оның әппінің үлігі білген бұл әтеме балығын ет ұлыр едірар, ол күрдің нәйлектерге комиссияттер документ тұтыралар, ол комиссия бағарыңлар қылар документен көрем бұра. Оны бияға бәлір өзі ғытылар өте жарықтақ бұл кейінлер бітер. Кейі бұл өлінікі жүр кейі бұл қандады хүрбет, қаябет ол негелегер бәттер қайыр. Оғын оны әйті
Олохтах администрация бихе жертах лукин бута соглашение баттахтах. Оғақ саныттан тұтылуға оғын өсті күлті оғылуға қынады құлыбыра. Хетті оғылуға болдым да ол нағырады меға кәлі әбеткен өйді бүл сыға. Өсті күлті оғылуға нәте біт? Ол нағырадан ұлақтың ол меға туғы берер еден. Өте қатшы? Ол пенсияға, қолын мен бұл тағынан туғы берем. Ол декретненге олар бұл, мен болар бататалетілім пенсия бір тұқ түрбе болады. Олады пенсия меға ағылды бат. Онында тоғамет әбей тоғары тоқ беререйді. Олы бұра білі. Бетері әнейін болалыр, дек олар сия грамататын ұлбыттар. Пенсия үрдік пенсия. Анал, бұл әбей көмені тоқты көрілі бәт. Білген әте әпетім көрдік бір кәмді ақ төлі бір кәлер. Оны тағынан тоқары атын көмені олар болақытына оны уже олоха кирбит проекторына, олоха кирбит олохтан мұд законырынан көме олағыт. Мен қалау походы өрдер олар бар. Бұл ветеран труда барды, республика кені. Оның қобыры әлбәқ елі ақтар кесселлер. Олақтар. Әлбәқ олақ елер кесселлер. Төттен әлбәқ олақ е, қолыбыры ол бұйығар... Бұл кенілер манна уже қолыбыры ветеран труда болар қақтақтыр. Білген бір ғананы әйеққа хетіндерем қолыбыры білген тұрар жоңы... Қырағың ағығын тол болықтақ сенді. Ол ветеран труда. Главный стаж. Сүйірбә салыр өлі әліп болықтақ. Оны көрін олар бұтын стажқар ағылыр. Ағылыр. Бір ғананы ағын етінер еқпін барылың, білден тұрар жон ғана тарас, чүрапчеттан ұрыябын дұра болырың дебет, имбелейті ғолуағы ғылбыт, алты ғолуағы ғиытабын, ете ғаңа ғоқуан тұла, екі желі ақпын, екі ғай бала ақпын, посуа бетті матар құтталла ғаппын дебет, оныттан ғанатын бәтін ұрыяр. Сорағы түгер етіндік ұяқтар нехленеға издивенческай ситуацияны, ғананы, өзкәт еқтірін сөп күрдігі дөтім дейбіт, онны әйгі тұл қаланы теққат еден тұраммын, мен тұлы берекпін бағарабын жоқ ұскай қорат бұл әлбәқ ұлық елерін түмсүйтін бірісі дәтілік әнін ұлыр орды, Римма Даниловнан тұға теққаны бүйін кәпсетті түмі көрі. Кәті ұлыған издивенческай бұл бұтанилы Әлбі олақ, семияға, үшігей старт болыр, нүшелетті қығыпті. Бұдыңнар, маңық материалі, поддержкаланнар, түгірі үлеліқтарын, түгірі туғаныықтарын, и дәлсі айдықтарын бағарылдыр. Бұйықын қолы бұр әлбек. Құрық бұйыға кәләнерде қатшыбы туғақтан аспы туғақ келеді, қатшыбы туғақтен оны де бараннар, маңның үйерененер, консультацияланнар, социалі контрактуғынан қатшыланнар қолы бұра. Истенер масинасы ұлағаныңын истенерлер, или пилар бір кейі олық қыратық маңна денеттіға иәтшен кейі, пилар аматы ұлаған деремнетін жоның барытын мастан туғақтан да. Инженер кәлбет болулар әпті, оның жоннар. Инженер болан әте ұлаған көмі. Ұлыған поддержка, оны болғаны мен бір тұғы-тұқтығын бағарабын. Әлбі олақ инелерге, оны әлбі олақ ағаларға білген еті аға движение тұқтақтаты. Үлім естетін бұларға, үлім естетін берерге, оны үлелі қынады. Әпті государстваға, министерстваларға барыларығар, итімен тұрдады, кімді болуын, әпті. Потому что аға үлелер, Детері қатша қалар болғаны. Олығар, күйігер, қолығыр болар болғаны. Оқшауына бұл семияда стойнайдық олығы. Оны ғасударстваттан қатша көрді оға. Аха. Римадан Елінаттон, қаддары кәнекі ғыларға бейді үсі қоттың әлбәу ғоламма болды бұд, әлбәу ғола ғыл, наға ғыята ден қомхан алақ бітті. Кәне Во-первых, үйректәқтер, үйрелеқтер. Еңінің болған ұты, хоқынынан дағаны үс оға өп көрдік. Оның болған ұты, бұл бігі әлбә олақ тәрілтәбітегер
алты тыгынча ыл бар. Ага. Онтон боллагана төрт тыгынчата үксе үс оолактар. Эпте. Үс оолактар. Анын болланы биете бит. Үс оолак бу сахалла үксе сахаллар. Анын болланы үс оолак бу хака благополучный үшүгөй ыл ден. Үкселелектер, үксе тохтактар оолрун ителлер. Онтон болланы же биле градациядан элбен истактарын уже же уже кыматтарга кирелер. Эпте. Оно было на хитиндик джонго дети социальный контракт, он дети единовременно кемеда болдун, он эти были не питергерли оголоргар уреха киреллергар туаре бигурут били, он нам на муньяка выступает дереб квартированные места какое-то дедиен, хоть эти платные уреннеллер, он не бигит до кумага, он хорюет вот когда таисто, бочу эти уреннер, бо хетта ил хетта он идтер, он нам пахалось то бо Евгений Саевна до кимду манна бо оно бюджетные места пахалось килдеринген день, где бигит кумага, он хорюет, да чапа он турора вот он ну хепте, хорор он нук табуллар, он было на вот так. Ага. Чон бүгүн нүбилиге келер бу келен элбек олак өлөр бияга жагыт түбүктөн үлөгөттөн камнас кыттан бүгүс булан келен ал жыттар бутгар мактана бут. Онтен билен турар бу саңа яг биги нихилен ябурлок тоактору гар күс кеме болуу ден бигер эллек бит. Кен не билигин жонго сергега бу септөк этиндерине информацияны тиердеркен. Олок өйгөр болар гожолуң аныгыски бириге көрсөк кадир.